Si durante el día vives apretando constantemente los dientes, eso se llama priconismo. Y si lo haces por las noches y aparte los rechinas, estás sufriendo de bruxismo dental. Y para eso nosotros podemos utilizar una forma de cubrir esos dientes para que no tengan ese desgaste a través de las guardas nocturnas o guardas oclusales. Es importante saber en qué momento del día está pasando eso. Me hacen la pregunta de que si es posible que sea en la mañana y en la noche. Sí, también podemos estarlo sufriendo en ambos horarios. Es importante que nosotros sepamos que ese desgaste o ese apretamiento van a debilitar nuestros órganos dentales. Así que es importante que si tú detectas esa situación, hay que acudir, como lo comentaba, al dentista para saber qué tipo de guarda nocturna es la que nosotros debemos utilizar. Miren, yo sé que hay guardas que se pueden comprar, pero lo ideal, esos son como protectores, lo ideal es que sea personalizada. ¿Por qué? Porque cada boca tiene diferentes condiciones anatómicas. Parecieran iguales todas las bocas, pero así no es. Tienen diferentes tamaños, diferentes situaciones, por lo tanto, requerimos que las guardas, ya sea guarda nocturna o guarda oclusal, sean personalizadas. Te dejo esta información para que sigas aquí en MH, Salud Integrativa, tu camino natural hacia que tú recuperes tu salud. Yo soy la doctora Leti Martínez y como siempre, un placer saludarte.